Io, ni bula vinaka na lewe i Viti, vakabula tiko yani vei kemuni, vakabauta ni sa na rogorogoca tiko beka na veitalanoa na vakayacori ena yakavi nikua, taumada au vinakata meu vakatutusa ena vuku ni gauna. Keitou sa bera toka vakalailai na veiwekani. Ya na vuna au sa vosa tiko yani kina oqo ena page nei Tutua. O Lesi, au sa biuta tiko na noqu page ni na caka tiko yani kina na veivosaki ena yakavi oqo. Me vaka au sa vola tiko yani ni dodonu me caka na veitalanoa ena noqu ivatavata. Ia, o Biz Moce ga o Lesi, o Lesi ga o Biz Moce. Vakabula tiko yani vei kemuni taucoko sara na sema tiko mai na ivatavata na gauna sara ga oqo, vakatalega kina vei kemuni na qai sema tiko mai vakamalua. Sara beka oti dua na aua, se oti dua na siga, dua na macawa, se na qai dua sara na vula mo ni na qai sarava na katokatoni oqo. Vakabula tiko yani vei kemuni. Vakatalega kina vei kemuni na dau sema tu mai ena nona ivatavata o Tutua Lesi, ni tiko mai Tai, na veiwekani taucoko sara, vakabula tiko yani vei kemuni. Au sega tale ga ni guilecava, dodonu meu vakabula taucoko sara tiko ena yasana 14 o Viti. Vakatalega kina vei kemuni taucoko sara na turaga, marama bale ni veibure yavu vakaturaga taucoko sara. Vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua. Vei kemuni na turaga, vinaka vakalevu sara na kena qaravi tiko na matavuvale taucoko sara, maroroi tiko na noda vanua. Vakatalega kina vei kemuni na marama na iroqo ni vanua. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema tale tiko ga mai ena yakavi nikua. Na vakabula e caka tale tiko ga yani vei kemuni na isausau vou ni noda vanua, na cauravou kei na goneyalewa, vakatalega kina vei kemuni na isolisoli. Vinaka vakalevu sara, au nuitaka tiko ni marautaki tiko na sereki ni vuli. Vakabauta sa oti tiko oqo e macawa dua. Na yakavi nikua oqo, au cavuta tiko na veitalanoa oqo na vakadeuci kina e levu sara na iulutaga. Ka so na ulutaga ni vosota na turaga na marama, na lewe i Viti ena tonotono mata tiko. Kau nuitaka tiko ni da na sa lako tiko na veitalanoa, eda sa na qai kila na cava na vuna e caka kina na veitalanoa ka vakayagataki kina na vatavata. Ena qai toqai e dua na drau ni vavavou se dua na ivatavata na bure me caka kina na veitalanoa. Vakabauta kevaka e dua na noqu vakasama, e tamai Poni, sa na yacana tiko na veitalanoa se na podcast na Veivosaki. Da na veitalanoataka kina se na veivosakitaka kina na veika e tou na veitalanoataka kina na bogi nikua. Ena via daumaka kevaka e se bera ni keitou na veitalanoa, vosota, ena via caca vukavuka tiko vakalailai. Au vakasamataka tiko ka ni vakarau caka na veitalanoa na levu na takoso, baleta na au sa cavuta rawa na tonotono mata tiko e vica na ulutaga ena tiko na kena meca. Ena so na caca vukavuka tiko na veitalanoa. Ia au nuitaka tiko ni da na talanoa tiko na bogi nikua, eda na sema tale tiko ga vakayalo, baleta ni ka taucoko da cakava tiko oqo, da cavuta vakalevu, everything is spiritual, whether you like it or not. E vakayalo tiko na veika taucoko da vakayacora, vakauasivi na veitalanoa e sa na tekivutaki tiko na bogi nikua. Au sa na tekivu vakavekilaitaka mada na turaga, keirau sureta tiko mai na veitacini, era na qai vakamacalataki ira, lesu tale na vakarau da na raici ira. Ia, vica na macawa, vica na vula sa oti au a talanoataka tiko ena noqu ivatavata. Au biuta tiko e dua na ulutaga kau vosa tiko kina na bibi noda kilai keda, baleta na gauna oqo na dina e sa vakalasui, na lasu e sa mai dina tiko. Au a tiko tale ga mai vica na vula sa oti, na vanua e vakayacori kina na vakasokomuni tukutuku na 1930 vakacaca, na yabaki mai, vosota, 1830 something beka, kevaka e donu noqu, na qai vakadonutaki au na tamaqu na lailai keirau sureta tiko ena vuku ni veitalanoa nikua. E vakacalai kina e vica na ka dina me baleti Viti. Au qai talanoa tiko kina baleta na noqu matavuvale. Au vakavinavinaka vakalevu mai na veitalanoa ya, keirau veisemati kina ka keitou veisemati tale kina na noqu matavuvale. Au na vinakata meu na vakabula taucoko sara tiko, baleta niu tukuna tiko o iko bibi mo kilai iko, na gauna o kilai iko kina, o na kila na veika taucoko me baleti iko, o na kila tale ga na laini mo muria, oti ya o sa na qai semati iko kei na nomu vuvale, ena gauna vata tale ga sa na qai rawarawa na noda veisemati kei na vuvale taucoko sara i Viti, baleta o keda da veisemati taucoko tiko ena yakavi nikua. Au sa na solia mada ga vei ira me ra vakabula yani vei keda, me rawa ni da qai tekivu tiko se toso sara tiko na noda veitalanoa. Vinaka vakalevu. Bula vinaka Talai. Kerekere mo drau vakabula. Io, bula vinaka. Bula vinaka sara na rua na veiwekani qo, keitou sa mai sota qo ena vuku ni dua na vakanananu sa tiko vei keitou. Ena vuku ni vukei keda na kawa iTaukei e Viti. Kila au sa biubiu tale mai qo mai Merika. Sa lai 20 na yabaki tu noqu cakacaka tu mai kea. Sa lesu tale mai na vuku ni leqa au sa raica tiko sa tarai Viti tiko na gauna oqo. Sa levu sara na leqa. Ka nanuma me so vei keda e bau kila tu eso na ka me rawa ni mai vakaitavi tu vua na ivatavata vaqo me rawa ni vukea na noda itosotoso na kawa iTaukei ni na siga edaidai, e? Io. Koya beka ga ya na vuna au kila sa vakamacalataka oti iko na isema ni veiwekani. Da vinakata tiko me da sema tale na veiwekani. Baleta da veiwekani tu ga na kai Viti. Se o tu mai yanuyanu, se o tu mai ulunicolo, se keda sema tiko. Dua na vanua ya da na lai sema kina da veiwekani. Keda na iTaukei e vaka tu ya da sega ni sema vei na tamada, da sema vua na tinada. E vaka tiko na noda veiwekani, sa qai tiko na noda sema vakavanua, sema vakayavusa, vakamataqali, vakaitokatoka. Io, koya beka ya na vuna au nanuma me tou mai veitalanoa kina baleta ni levu na itukutuku e tu vei keda e dredre na nodratou tabaka na mainstream media, ko dua yacana tu e mainstream media, na o ratou na Fiji Times, na Daily Post. Tei ira oqo sa tu na lawa e vauci tu ira tu. Sa dredre kina vei keda me da kaburaka so na itukutuku dodonu, me da biuta yani vua na nodra vatavata ko dodonu e ka dina tu na itukutuku. Ia sa na sega ni rawa baleta ni e vakatabui ira tu na lawa na tabaka na veitukutuku vaqo. Io, koya gona e vinaka kina ni dua na platform vaqo tou mai tauyavutaka, e rawa ni ra sureti mai kina na veiwekani de so na itukutuku vinaka tu.